Pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang neli men Mirdan Phangchopi. Tangte non ke birta angton pen arju pon-ik tha. Lokhiram Rongphar, Bangalore arongsopi along India Compete Natural ICN along gold medal anong-e kachepalongdun. Lasonsi niphai isi Jakhong achiklo ningkan 2024, lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Bura Teron arong amekar Joy Rongphar lapen Basa Teronpi asopo akleng Lokhiram Rongphar, Bangalore arongsopi along bodybuilder kachepatedun along gold medal anong-e kachepalong. Lasonsi Karbi ariso Karbi angbong penta Lokhiram Rongphar pu ariso Dilajan Bura Teron arong along kedo Karbi Anglong apharman aphan isi nongme kevanpi. Lasonsi education ahin anat lapen sports ahin anat sitame ongdung ariso ejang atum sitame nangklangbomlo. Lasi ansose aphrang kepaphrangdunji aphan ilitum akorte Lokhiram Rongphar ansose bodybuilder bang adet along kachepatedun pen kachepahaidun thek asonsi ilitum riso ejang atum ta kachelardun hur pen kabor-idunji aphan le charlilonang. Lapen labangso ariso aphan KAAC ahin penta kacherap kachetodun pen aphrang ansose keledun thekji aphan sitame cherapdun asonte mesenji athe alangli kedamtang ningkan 2021 aningkan pensi Bangalore arongsopi along sai choklemdunbom pen charlidunbomsi alangli pini lapu-an angdeng kachepaledunlo. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong TV9 News. APHLC Duarbagori MAC constituency Thevang PS kehai aparty kecho. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency kaparlo Thevang polling station along kedamtang MP kilik ahut Thevang PS along APHLC kehai aphai ke-ong munak ajoksi Thevang polling station kaparlo atum do-an ning cheparong pen bangso kehai aparty ning kacheparong along Central Committee penta APHLC along karjapthip atum Angtong Ingti Kathar lapen Samson Teron lapen Lipson Hanse lapen APHLC aphan kachinghon atum kethe kiding atum nangchetongdun. Angtong Ingti Kathar pen Thevang polling station kaparlo arong do-an aphan ta kedamtang MP election ahut APHLC aphan kepahai apot kachoro pajirpon. Dolamara pen Avinash Tokbi, Karbi Anglong TV9 News. Thanji ma? To, pini dak Thevang LP School labangso PS alongsi nelitum vanglo, lapen pini dak kevang athepi abang lahelo. Non hetjong Lok Sabha election mate joike pen MP election along dak Thevang LP School a PS pen sitame APHLC asong aphansi pehaidetlo, candidate aphansi pehai ponlo laso a PS pen ke. Si labangso ning arong aji kachipi dak a PS pen ta do-an kethe kiding atum ta adesan chorapet nangkoklo, lapen ning kethe ning arong alam chethan nangkoklo, lasi nelitum ta apor jasemet apor tame chipidunlo, lapen dak chingki chethan longlo kadokave pen ta, lapen ning arong chipi longlo, si kadokave laso a PS along pini dak panong lorsi vang apotsi Thevang LP School a PS angkang along APHLC asong aphan lapen Sar J I Kathar aphan vote kipi abangphu lapen abangpi kedo-an aphan tame chorolo. Pini dak kachetong ke vang-et-etlo, itum chinilo. Oke, athema pharo phli kesose mati. Pini dak ke la-an ke pharo phli ke avedetlo. Si ahokpet abang ke chetongvek nangji pu alam ke ave. Seta kaiketa chethanverlo. Ahokpet alam kethenei ke la kejok ahut jok thek ma thekthe ma lahelo kejok alam kethenei nei ke. Lasi ilitum chetong long chetong longle abang ke alam the-o-e, seta kejok ahut chok ma chokche ma. Halahelo alam kethe ke lasi dak a PS pen ta akechok adim si nangjokdunlo lahelo ning arong abang ke lasi pini dak nangchetongdun longle atum do-an aphan sitame chorolo. Labangso asong aphan jakong horang nangpidun thek apot. Lasi thihek pen kachiningri kangtung abang lahelo pini dak Thevang a PS det pu kali, pini Karbi Anglong adangpi amatsi ilitum ke khei isi mei isi itum ok vi isivet atum ke ining isi do nangji pu laso kamatha along kachetonglo apotsi nanglitum do-an ta non koson ma kedo laso ateng le arjapthip non. Lapen hala kevangvelang inut banghini to atum aphan sitame ilitum haidetlo pura itum cheparo kanangne. kacheparo kake aphi alamlo, hala kekroi kelang atum aphanta kosonsi kachiningri pen kapakroi thekji ma, hala abangsi kenangsotlo neli juta pulo. Hala ilitum haidetlo amat hala nangkachetudundelang atum aphan abang ingnek choi rong. Pulotangte aning pabom rong pulotangte vangtungtedet pulosi hala kapavang kangtungji aphan abangsi jasemet atum abangke achiningri nangpo. Anlote ilitum abangke chanthubompo. Lasi thihek pen lalo, ilitum ning arongpiklo dak an kevang, lapen ansosi kachepechanthuji aphan ilitum pori thurapet nang. Pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, dome thangme.